Juju patturu turu bekkunore Chakma Times-o toppettun, te mui loge agong Surjodon Chakma. Te ecche ama loge arekko age amar ei Chakma Autonomous District Council-or hi honde ekko murubbi ijebe age. Aro amar onek mane experience political leaders, amar dangu Doimoy Debeng sir. Te ami ecche tumi nije degor ekkunu amar page-ot je ami lagatar gurinei ami ekkan issue ninei je amar Chakma Autonomous District Council public-e hamakkai gurinei hobor pana dorkar ebong goroj age bilinei ami mone gurinei. Iyen bekkuno sidu ami jahate fully ekdom clarify oi para, mane bekkune jahate bekkunor monot ekkan experience oi para ba buji paron para. Senotte gurinei ami ecche amar ekdom senior senior leaders ami hoda batta hor, ekdom hoda parjar gurir. Te ecche aro ei issue bo ninei je na hi honde specially ikkunu mane amar social media-t iyen ugure bej gurinei amar public-kune hobor patte daroj gotton senotte. Ecche hiju aro se belai amar dangu Doimoy Debeng sir-ottun ami hiju se belai hoda parjar guribong. Ang mulim sir tore mane juju tor somoy ecche ama loge dinei. Accha, thik age. Bek viewers-unore juju. Accha, thik age. Te mui audience-unore hom be, please, doye gurinei. Ibe, this is very important. Gecche gurinei dorkar hitte bekkunottun ei tumi bekkune ami Chakma Autonomous District Council-or agi jokkene ba jigun baredi agon, jigun Chakma Autonomous District Council-or baredi agon, tarattun hamakkai ei jinissani hamakkai monot ba hi honde hobor pana dorkar. Senotte video bo tumo song seyo, iyen bekkune sidu hojoli. Te ikkunu ei issue bo ninei sir, tui hojine dekkoj, mane amar Rosik Mohan sir-e je amar press briefing de ama iyot. Seno udi je hiju ekko topic ninei ami hoda hobong toloi. Specially ikkunu hobor patte sebong olode je CADC-t je recently tui ekko MDC, ekdom jitte MDC. Te hoito tor aro bej experience thebo public-o idu mane bilei dibatte. Te ei CADC ami hobor pei ikkunu onek hi honde 4-5 mas olo ikkunu hi honde ekdom iye beton nei gurinei. Te ami jar phole ami onek complain ejer ama idu hi honde baredi jara lega pora satro satri sikkon onek problem face gotton ebong gorottuno nigile hebar je gor battan tara te iye school-ottuno haje nigile hebar mane iye mane senokke ekkan iye somosa oi jalloi hom be ai. Te ikkunu tui nije session-ot bojjoj, tuiyo gome dale hobor paj, hi honde budget-to hodok iye gocchon, honi? Te ikkunu sedok mane bareneyo, budget-to bareneyo, what is the reason behind? Mane hitte mane iye etto mane deficit bagi agon? Tui seno ugure hi ekkan hobar sebe hi guri? Ekkana, please. Akmolim, Chakma Times channel sore mui otaliye huji gojang. Molloi je ecche hoda hiju parjar gora guri guribette somoi lonei moi du ecchu, senotte tomaidu otaliye huji gojang. Ta je 3-4 mas olo Chakma Autonomous District Council-ot beton nei di. Gelle holat tumi je amar CM sahab Dangu Rosik Babure interview loyogoi. Sot te jingri reply di, sen totally irresponsible reply. Te hoyede gelle tammot bile jara sej kadalle sorkarot bocchon, siguni ogur guri saburi don. Hintu asli iyegan do gelle goda 5 bojor tam je MNF sorkar elo. Goda verification gurinei judi nigilo, ha selection ebe saburi oye. Begottun ta selection ebe saburi oi jeyegoi. Tar adayo hono jone bagon no pan. Sittur song ta selection-e saburi de oye ai. Ta sen do lame excuse. Sekke saburi don, ikke bedon di no atton. Te tara MNF sorkar elak, ejo porjonto ei tammodu MNF sorkar boji agon. Sen judi tara lame excuse don de oi, sini do irresponsible. Irresponsible character. Tarattun step lona usit. Hingiri beton regular di para jai. Haron ikke state government-e ser installment-e tengaun release gore. First quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. Te gelle bojoror budget 115 koti elak. Tara emon je deficit gocchon doi MNF sorkaro under-e, emon je state-ot-o MNF sorkar elo, ek polayo tara additional fund no pan gelle tammot. Sei karone ekkan, Ar ditiyoto karone olode gome wisely resource ani utilize guri arai appointment rule mojim de noi. Frequent change of CEM. Pelai ser pach pola bodola jeyon, so pola di jet suspend oye. Jabo jai tha dibo, jabo jai tha dibo. Hissu ekkan proper recruitment rules established e jabot je gora no oi. Te official gom norms onusayi official procedure-o lapse guri arai alada di pelan. Te singiri alada don, tara budget to ijem no pan. Te ikke te hette manjore alada duj dinei di sen hadebar sebo. Sorkarot boji thele se question an no ejedo. Question an ejede tui sorkarot agoj, se daittoan bukkoj. Sorkar bo salebatte. Sorkar bo salade sagori bolare regularly beton dena, sen olode sorkaror daitto. Te se daittogan te pale no parer, se lame excuse denagan do mane appreciable noi. Tumi so, e jabot tara pach term, so term jidi ecche munichor. Jidukkun MDC agi. Mor do ibe first time. First term, so term je tara MDC jidi elak. CM o jone di tin bolar dore oi etton. Emon je highest number of CM appointments peje de hi Rosik Babu. Ta ikke tar personal background strong, political network strong. Ta sini senei ta ektal advantage, politically advantage position-ot age CADC-r bidire. Ta jodi se advantage position-an sorbojonik Chakma Autonomous District Council-or gomotte hamot lage do, appreciate guri pallong undi ai. Hintu mui do jittur tare study guri ejongor, tar ejo self interest ane, tar thinking ani ejo tar self interest ane dominate gore. Ta mui tare settuman sorbojonik bhabe progressive mone no gorong. Bana personally progress onei no obo do. Goda jattore progressive bana puribo do. Jatto jekke mon manosik progressive oi ebo, sekke tena somajor development gori utto. Te ikke senekke lame excuse denagan do mui mane appreciate guri no parongge ai. Te bedon di no patton tara, se bedon regular dibatte hi tutturodon? Jemon gelle bojor 115 koti elak. State-ot nu ZPM sorkar elo. ZPM sorkar bocche giyo additional fund 26 crore 56 lakh something additional fund de oye. Tara gelle bojoro budget-ot degeyon de 63 crore deficit. Te 63 crore deficit-ottun ikke je 26 koti, 26.5 koti tenga Mizoram government-e, ZPM sorkare additional fund dilo. Te 26.5 koti judi minus jande oi, 63 kotittun hodok tandoi? 36.5 koti. Te 36.5 koti deficit tandoi aro. Hintu gelle budget-ot tara deyon de aro 56 koti deficit. Te huttun deficit-tun andon? Ei jemon te je duj der, gelle tammot alada saguri de oye. Te ei tammot do MR aro fixed pay ami unstarred question-o through di session-ot peyei. 98 tan saguri de oye. Te MR fixed pay sagurittun regularization guri don de olode 47. Dhori na ikko MRS 10,000 beton pai. MR LDC. Ta high end regular do almost 50,000 eje. Ta sigun hudukkun involvement etton financial. Senekke financial involvement 47 jonor regular guri dena hede. Te MR fixed pay saguri dena hede 98 jon. Ei term-o suri oye duri ecche song, session oyede song. Tarar 98-tan saguri don gurinei tara amar unstarred question-o through di written table-ot don di. Te sale gelle term-or saguri denan hitte duj dibe? Tara ei bortomane ikkeyo saguri dedon. Te sini hi austerity measure nai? Te mui ektal dukkito feel gorong. Amar jat bei posaba jara jara Delhi, Mumbai, Shillong, Guwahati, bibhinno sohorot better education-otte lega pora sige jan. Tara totally dependent on their parents. Yes. Tara bap ma une idu saguri goron, saguri bedon pele posabanore hi padei don. Maximum prai 98% satro, only 2% self dependent oi paron. Hoyekjone sidu job guri guri lega sigenan. Hintu amar 98% satro posaba jara baredi lega pora sigondoi, sigun bap ma gunor ugure dependent. Bap ma gune salary pele tarare padilak, te dole soli paron. Te ikke tarar hon obostat agon, tara obostani bap ma gune hingiri hingiri sire dedon, sini tara hi hobor pan. Senotte tarare babinei bohut mane problematic feel gora jai amunayo. Te mui senotte CADC apatoto MNF sorkar age, senikke lame excuse no dinei solution nigilo na. CADC-r administration gom gorana, se beton regular di parana, ini olode sorkaro daitto do. Ecche so ZPM sorkare gelle bojoro budget je 115 koti elo. Ke ZPM sorkar enei 151 koti something oyon budget. Tar mane 36 koti bacchon. 36 koti budget ekko bojore barei dena sotteyo judi councilor administration, financial management thik no thaide oi, tar mane ami do hissu eneke leadership-o ugure borosa rage no pari. Jonogon dugot hi puri jebakkoi eneke guri judi sorkar sale sale jande oi. Senotte jonogone yo iben buji pattok. Din din goda duniya songsar bodoli jalloi. Amar CADC-r somajjeyo, CADC-gan positive change ana puribo. Regressive attitude toi thale amar development process bari slow oi udibo. Hoi ekketendi do bojong babeyo jabogoi. E jabot jingri soler, prai negative influence an doi bej ama somajcho dominate oi age. Ta positive influence oi progressive obatte sele, so je leaders lagon, leader une jigune, jigunottun sahoj thebo, sacrifice guribar moto capacity thebo, senekke leaders appreciate gorana usit jonogonoru. Bana bile self interest lonei jara political leader une ham guribek, tor iben lager tore fulfill guri dilo, sen doi bile bana tara support guri thebe sen noi. Sorbojonik ama somajjotte, jattotte babinei sinte dhara guribette mui toma maddhome, Changma Times-or maddhome jonogono idu otale hojori bar bar ragang mui. Accha, bari huji olong sir. Gome dale buji dile ama audience-unore. Hitte mane mui mone gorong aro bej gome dale bujjon. Mane hitte mane edok majjong saburi, hi honne, saburi je gotton, tara hitte edok majjong bedon no padon. Aja gorong gome dale bujjo. Bej gurinei audience-un mane mui hojoli gurim iyen arek pala gome dale seyo starting-ottun dhurinei. Hitte very important je tumi amare, amar page-ot je tumi onek complain goror ebong hi honde tumi comment goror, mane iyeno ugure hissu iye mane jai sai guribatte. Ja hok, ami Changma Times-ottun jiddur pare ami iyeno ugure, ei beton no pana ugure ami onek just iye mane jai sai gurir, ami hoda batta hor. Patturu turu sir, tore gome dale bujei dile. Te ekkunu aro ami next point-ot jebong, next topics-ot. Ei topics olode ami hobor pei ekkunu amar Chakma Autonomous District Council-or ole bej gurinei hon jinissan doi iye ami problem face gurir. Mane je jinissan hamakkai amar aburut jaburut lage, siyen olode amar road condition, road connectivity no thele malen economically mane onek tole puri pai amar. Te thik senokko gurinei ami iyeno ekkan hoda, ami bana bile government-ottun tenga pei ami, thik age, saburi pei. Hintu ami economically jodi ami se pale malen ami transportation jodi ami connectivity, road connectivity no thele malen ami hi honde ei adamme une mane onek tenga poja hamade onek problem somosa oni. Te ekkunu pottani bana docchon already. Iyen do, iye sanction do already oye, ei pottani banenor iyani. Te ekkunu amar bare je dino onek ejer. Te se je budget to Kamalanagar pot, town area ani banebatte 2.5 crore already oye. So are you satisfied? Tara je pottani banadon, ei pottani loi tui satisfy agoj nai? Ar 2.5 crore loi je hamani soler, tui satisfy agoj nai? Iyen obe like guri hobatte sebong, please. Iyen do jini pot banadon, hotta hotti, e pointottun o pointot, e pointottun o pointot gurinei hoyekkan je ham sanction oye. Sini besir bhag Saski scheme-ottun sanction oye. Saski mane Scheme for Special Assistance to States for Capital Investment. Ibe ekko centrally sponsored schemes. Ittun hi sanction state sorkarore central sorkare di. Sittun state sorkare CADC du hiju bhag di. Te e jabot tumi degor bibinno social media-t age, emon je previous MNF government-or, MNF state government-or leadership-e-yo tara verbally-yo announce gocchon. Paper potriyot udi jeyegoi. First ek pala donde 5 crores. Hintu se 5 crores tenga hudu jeyon do udisso nei. Ham sele nei. Te se poredi aro 3 crores. Hintu resurfacing of Kamalanagar town area, Boro Panchuri Longpuighat senekke guri aro 3 crore don. Hintu ham sele hissu nei, tengagun hudu jeyon udisso sara. Te ikke ibeno hi proposal ani MNF sorkar thakke oi jeye, sanctioning oi thangocche. Hintu ikke ham gotton didi sen dega jaide olode song song MNF sorkar tara manjore contract ani don, boi nei guri tengagun handoi, ham no ocche bade. Te ikke state-ot ZPM sorkar ecche, dore bore hamani suru guri padon di. Te suru guri lekki. Te suru gurinei hamani ekdom satisfactory noi. Ecche so potholes, bibinno ui bazar line hoite balokkani bouldering goi potholes un smooth gocchon. Hintu black topping an hudu gelo? Sini do pureyonde almost 2-3 mas olli. Te black topping an hudu gelo? Bari je polai hudu black top oi jabo? Te se bara aro state PWD annual plan fund-ottun amar e Kamalanagar 4 to Sadarasuk sanction oye. Seno gotton. Ikke apadoto bouldering soli jar loi. Bouldering olode just simple one layer. Tobe iben je haram noi, agediyo bouldering gocche elo. Hintu tara ingiri bana bouldering guri guri jebak. Somoy mojim black topping no guribek. E bouldering ar goda do bari jeyele doi nibo. Bari jebo ebar agedi dui sara no oide oi. Te ikke ini sebatte jemon mui hoyekkan bej sigon oi jar. Contractor bo hi 5 meter ijebe bili weight tan lonei bouldering banar. Te tara ejo lagon no pang, indi ham gotton didi sigun. Mui honge te hokke eje ekka molloi ei mogoraniyot, mo idu bere dogi hoyo. Oi tattun ekka se iyeni belai pijo guribette. Work estimate tani belai. Te hiju ekka indi pottan jehetu ojar guri age mo udonodi. Te sen hiju ekka aro dangor gurinei hono bouldering guri aro pakka guri paron ni se hoda hobatte. Te ikke thik somoy mojim je black topping no or. CADC sorkare immediate ini monitoring guri guri immediate contractor unde nitto tajot tana usit. Te contractor uni hoda no manile ami do durinei opposition-ot. Ami complain guri pari. Complain gurile amar somoy lage. Se work estimate hoite, sanctioning order hoite, contractor agreement hoite, sini pade hudu somoy lage. RTI gurinei lobar sele maj mulo lage. Te ikke sorkar boji thele se information ani do immediate lager hole pai. Te se information ani goda thanar sotteyo tara monitor guri no paron do mui ekkere ora jugong. Tarar NGO guno adot lona usit, ecche amar active NGO, YCA, MCSU agon. Iuno through di ole monitoring guri arai monot no pele complain gora bajede na do. Necessary information provide guri arai. Hintu senekke do hissu dega no jar. Tobuyo ami ZPM party-tun amar district committee olokken bere seye, bere sebatte hoi, bere seyon. Te ikke olode amar lagette je work estimate tani. Sini no pele ami jat guri monitoring gotte just bere bere sana sin obode. Te ikke ami RTI gocchei. Mui hoito jadi madi hono se document ani pei nahi executive secretary loi discussion guri sem. Sini pele monitoring guribong, work estimate o onusai no ole ami je complain guribong. Hintu jen olode sorkarottun gorana usit ucchu, sen no gotton de sen je ekka dukker bisoy. Gorana usit bana bile social media-t indi press release dibette ekka pode pode berenei photo marilek, press release dilek, pottani monitor gora or guri, social media-t dinei no obo do. Hamani practically odo do. Yes, yes. Te senekke ro do degir do ami. Hintu hamani practically or no or, practically or para step lo puribo do. Hintu ama CADC-r MNF sorkaro torobottun senekke step ejo dega no jai, sen dukker bisoy. Accha, thik age. Bari huji olong, gome dale bujila audience-un. Te ekkunu arekko topic-ot debong, bej lamba suguro no gurinei, hitte bej lengthy ole hoito bekkunor boring feel guri paron. Te ekkunu ajol mul iye topic-ot jebong, jen nahi amar public-une bari, bari gurinei daroj gotton totto sinibatte sir. Specially ami hobor pei ekkunu bej gurinei ei amar Chakma Autonomous District Council-or CEM totha MLA Dangu Rasik Mohan sir-o ugure je tui onek complain-o doj ebong ZPM party-tun onek don, aro se barai onno iyettun-o don. Mane ta double post je hold gorana, den post hold gorana udi je, mane tumi je complain gocchogoi. Iyenor te ami tallo interview gurinei te hoide hi, mane pare, te pare. Hoyekkani rule onusare jodi gele malen. Te hintu hoyekkani je hoyekko rule agede, se rule onusare ole no pare. Te ekkunu public-une emon gurine mane confusion-ot agon, mane hi pare na no pare, hi ta iyan hi thebo na no thebo. Iye gurine mane balukko manor mane hi honde monot bhabona jagi utte. Te opposition party hoide hi honde no pare, hintu te direct challenge gurine hoye, mane a kinds of challenge ai, mane iyen te paribo gurine mui bekkunore mane iyen te ye agediyo mane te jigun jigun nahi disqualify oyon, mane tarar hi honde don post hold guri arai. Mane sini ugure te ekka ekka touch gocche. Te nije tuiyo dekko jabol. Te iyeno ugure tui hi ekkan respond dibatte saj, hi reply dibatte saj iyeno ugure? Rosik Babur je dual post matter-an oi utti. Sen dibage, di doge oi jeyegoi. Ek olode ekkan dual membership, dui olode office of profit. Mui jen governor oi dudongoi, dual membership-o ugure. Ecche docchona Parliament-ot ar state legislature-ot dual membership nei. Article 101 ar Article 190 boi prohibit gorede dual membership, state legislature ar Parliament. Te along the same lines, CADC-r CCB Rules 2002 jekke first establish oi jeye, sekke se same line-or through di dual membership hold guri no parede iyegan CADC-r CCB rule-ot promulgated gora oye. Sekkedi elo. Sibe olode Rule 11. Te ikke maximum do te sorkarot, sorkaro ham guribar sujug peye jer. Se somoibodu Rosik Babu sorkarot iye elo te. Se Rule 11-o bodolli. Polim jekke establish oye sekke elode MLA, MLA, MDC, MDC thei no pare. Judi MDC thenei MLA dare dare jidile 21 dino bidire resign diye puribo. Te ikke te jekke amendment gocche, se member of district councils and member of legislative assembly, se sentence-o omit guri di. Te within 21 days resign de porede se sentence-un bekkun omit gocche. Rageyede hi, parliament-ano omit gocche parapang. Rageyede bana A person cannot be simultaneously elected as member of district council more than one autonomous district council. Asen hi use olo? A hona obo iyot MDC age, layot marat hona MDC obo goi. Senor hono use nei. E sen no lakkegan rageye, jen constitutional principle hoi, se no lagede sen pelei di. Tar intention olode dogan post onei oi mui sela guri thedo. Te sen ethically yo wrong, constitutional principle against e oi. Karon Article 101 ar Article 190 boi constitutional principle an sot interpret gocche de. Ikko manje dual membership hold guri no parana. Sen de olo sot. Te ikke mui je governor idu complain dong. Sen governor-e DCMI idu forward gocche proper study guribette. Law vetting o gura oye. Se onujayi, governor-or instruction onujayi DCMA tare show cause notice di. Show cause notice dinei te explanation submit gocche. Te explanation submit gurinei te je gelle ola interview-t hoye, te explanation submit gorana poredi ole ami tore disqualify guri nw pari hoyon de, te mui seyong do sen. Hintu sen do senekke noi. Sen olode ikke governor-e clear justifying comments legi lagai Election Commission of India idu padei di. File. Te Election Commission-or opinion hoito amar bibhinno state-ot ejo second phase, third phase election soli jabo. Result obo edi June 7 tarik. June 7 tarik song election model code of conduct thei jabo. Hoito se election model code of conduct-o bidiredi, se bidiredi hoito Election Commission-o opinion di no pare. Te ikke Election Commission-o opinion jekke ebo, mottun ektal confidence age Election Commission-e, te thei no pare guri je opinion dibo. Governor-e je tare disqualify guribo MLA ganottun. Te ikke mui je governor-ore complaint-an dong. Sen social media-t udi janar loge loge amar state hoyekko ministers, leaders, including speaker, tara notice-ot ecche. Speaker bo more ek polla phone gocche. Hudu agoj, Aizawl thele immediate moi doi paribe ni. Mui honge Kamalanagar agong, judi lage, ek di dino bidire em. Te jenei, te direct first word-to hoyede, mui ta ugure action lom, governor-o through di, diri oi pare. Tui more same complaint-an moi dude. Te mui dong, te ikke olode rules-o interpret guri dong mui. Article 191-o hoide, "A person shall be disqualified for being chosen as or for being a member of Legislative Assembly if he holds any office of profit under the government of India or the government of any state specified in First Schedule, other than an office declared by the state legislature." Te ei interpretation-an teyo Ingrejidi hoye ta interview-not de. Hintu last concluding sentence-un no hoide olode, no hoise ta iyot. Hubon sen, "other than an office declared by state legislature." Se sentence-un no hoi. Bana ui under the government of India and the government of any state. Se doge song te hoye. Sen hitte no hoi, ubonor ekkan meaning agede. Tar mane iyot Article 191-o hoide, Bharat sorkaror, India government-or under-e je hono office ba state government-or under-e je hono office ikko MLA hold guri no pare. Te ikke aro ekkan je rage don, state legislature-e judi declare gorede oi, sini theyo paribo, no theyo paribo. Ui state legislature-e judi ain banan, sini loi hoito hono ekkan office exemption oi pare, hono ekkan office include oi pare. Te jekke Principal Act 1975, Mizoram Disqualification Act-to elo, sekke ei Office of State Legislature-e judi hono ekkan pass gore de oi. Turinna iye jekke tara Principal Act-ot exemption elo, Office of Chief Executive Member, Office of Chairman, or simply Member of District Council. Ei office-ani exemption elo Principal Act-ot. Sini ei office-ani hold gurile MLA boi disqualify no obo guri elo. Hintu 2006-ot amendment annon. Je provision-no loi ei office-ani hold guri pare, se 2006 amendment-ot se provision-no remove gocchon. Remove gocchon mane state legislature-e declare gocchon de iniyo office of profit. Ini ikko MLA ini hold guri no paribo. E se iyegan doi olode speaker-eyo action loi pare. Te sen study gurinei mottun makki. Te ikke olode tara governor loi je consultation-ot agon. Mor ektal iye mui jittur hobor pang, tare je disqualify gora obode. Whether he will be disqualified either by the speaker or by the governor. Je hono ekjone tare disqualify guribe. Jemon speaker bo mor advocate general lore governor loi milibatte hoyong, mile loi. Mui constant touch-ot agong advocate loi, jen ekdom rule mojim obo, sen guribong, action lo obo. Tar mane ikke governor-e je election commission oidu letter-an padeye, opinion sene ai. Ta jini justify gocche, se justification-an ene hoide election commission-eyo thei no paribo guri dibo. Te ibenor precedence elo Meghalaya state-ot PNCM, te elode MLA, te district council-ot election ene, aro district council-ot, MDC election-ot dareye, darenei jitte. Jidi jada CM oye. Te tara sekke rule-ot tara aro allow elo. Te ikke te onei controversy udi jeyegoi. Te iye controversy ugure PIL submit gocche. Meghalaya High Court-ot. PIL submit gocche te 2015-ot. Te ui sekke ruling sorkare te do opposition-ot elo. Position-ot elo, opposition-ot elo, sen confirm noi. Hintu sekke chief minister boi tare pressure dido. Resign de, resign de guri. Senotte te direct aro bagi atto jon na no jon MDC-e resign odon. Te je court-ot PIL submit gocche 2015-ot. Ui 2016-tte, noi, 2014-ot PIL file submit gocche court-ot ai. 2015-tte Meghalaya government-e rule-o amendment guribette House-ot place gocche. Te sen taidu apply gorana usit noi. Sen ekkan governor bo tare point out gocche. Te governor bo sekke election commission-ottun opinion seye. Hintu opinion sade somoy te simply correspondent ijebe padeye. Hono ekkan hissu justification note banenei di no hodai. Te election commission-e hoyede, Office of Chief Executive Member doesn't fall under the meaning of Article 191. As such, the office of Chief Executive Member cannot be said to be an office of profit. Direct, assertively mane sen hono court ruling noi. Election Commission-e hoyede CMO office-an Article 191-or meaning-o bidire no pore. Senotte jat guri office of profit ijebe duri para no jai. Sen opinion di, te senor base gurinei governor-e, PNCM-e, ei CMO office-an office of profit noi gurinei PNCM-e thei paribo guri governor-e order nigiledi. Se order-ano base gurinei indi eyeyo court-eyo rai di, hintu court-e hoyede that governor order and the election commission opinion is subject to judicial review. Esen ekkuri sen oi jeyegoi, a te thei pacche de ai. Hintu iben do different matter. State-o judo, condition-o judo, rules-uno judo. Te ikke just verbally manjottun politically jana jiyede onujayi, sekke governor hocche PNCM or favor e elo. Hintu iyen do suruttun duri governor hocche totally ethically wrong hoide. Dual post, dual membership ethically wrong. Te ede mui governor oyong MP pension un iri di peyong. Te hingiri iye guribo. Sen allow noi. Hintu rules difference, interpretation thanar karone ekka somoy lager. Hintu governor-o action lobode sen more 100% bicches age. Te case sen olode mui jen dong dual membership-o ugure. Te tar aro asli office of profit tare te pelle de sen uddesho no pai. Sen olode double beton. MLA beton, CM-o beton. Doganor January major, December major heye. December major 2023 ar January 2024. Ei di major te TA DA hoite sitting allowances hoide MDC ijebe loyi, CM ijebe loyi, MLA ijebe loyi. Te ikke office of profit meaning an huttun ejette first? Office of profit olode je hono pecuniary gain, financial gain, financial benefit, whether be it in the form of salary, be it in the form of remuneration. Je hono tui dhurina MLA agoj, se bara ekkan office dhurili, se office ane judi tore financial gain dede oi, financial benefit dede oi, sen hi office of profit. Te ikke iben hono iyettun saribatte nei, te double beton heye. Even though he is liable to be disqualified from both the post. Double beton hanagan olode totally unconstitutional, illegal. Constitution-ot o nei, jemon je governor je hoye, emon je tumi so, amar Nirupam sabeyo, indi National Commission for Scheduled Tribes Commission-ot member oye onar poredi, te MDC beton hoite, MLA pension hoite bekkani iri di. Te iyo single beton lor. Double betonan hono rule-ot nei di. Ei double betonan mui ejo suruyo no gorong. Karon iben judicial approach-o hi better option obo. Ta matter-ani ikke ultimate result ebo goi di judiciary-t. Iben je ek page tare je dhonnobad janang, judicial history banebar ekkan sujug dilo. Te mor do ektal 100% confidence, judicial history right ijebe ejebogoi. Judicial history-t amar iben je manuchchune clear noi, iben clarify obatte judicial court ruling-o through di hi bekkani thik thak oi jebogoi. Iben tare personally attack gorana noi. Iben olode gecche guri unconstitutional, emon je unethical. Democratic country-t ei system-e soli no pare. Sen ullo goronagan muiyo no manangotte ai. Senotte muiyo sangotte, te je hette dega dega illegal guribo. Te je hoye challenge ijebe loye, iben muiyo challenge ijebe loyonge ai. Tare jittur hobor pang, double beton hei de sen doi te doganottun disqualify onattun baji jei no paribo. Disqualify oi pebo, oi pebo. Age ar pije. Sen mui toma idu bekkuno idu motte motte hoi ekkan miss oi pare. Aro ekkan monot utti ta interview-nottun. Te je hoyede, Autonomous District Council-un local body. Hene local body obo? Em ba senior politician-e judi siyeni hobor no pele do ekdom amok obar hoda. Local body hugunon, village council, municipal council, igunore honde local body, jehetu tara nije nije ain banei no paron. Te amar paragraph 3, Sixth Schedule-or under-e amar wide legislative power de oye amare. Legislative power thele sibe legislative body. State legislature bo yo legislative body, parliament o legislative body, ei ke Chakma Autonomous District Council, je hono ADC-r, siguno legislative body. Ibe local body ijebe duri para no jai. Local body noi, sen je manjore te misunderstanding ta bujonar khetre oi jeyegoi. Autonomous District Council un local body noi, igun legislative body. Senu mui jonogono idu sen clear guri dibatte sang. Okay. Aro. Okay. Accha. Thik age. Mare huji olong. Te gome dale iddur porjonto balukkun olo bekkunore hodore hodore gurinei gome dale ekdom bujei dilo. Audience un mone gorong ekdom dol gurinei bujjo ebar. Te ami ei talk show bo idu porjonto apatoto iye guri pebong sir. Mane bej lengthy ole malen hoito bekkune sade ekkena iye lage. Ja hok, main gurinei je jinissan daraj gorer manuchunor, audience unor, viewers unor, iyen bekkuno sidu lummegoi bilinei iyen mone gorong mui. Je sir tui gome dale hodore hodore gurinei ekdom dol gurinei tui bujei dile amar audience unore. Aja gorong ei jedokkani holo ama sir-e, iyen tumi nije nije justify guriba, gome dale bujiba. Okay, aro bile hissu hobar age sir-or, hoisa sir. Ui Article 192 bo bela ekka hoi dong. Ubon do ikko MLA hokke disqualify oi, hokke noi. Se rules-o do interpret guri de oye. Te ki senor base gurinei Article 192 bo. Judi hono ekkan, hono ekjonor disqualification-or, hono ekko MLA disqualification-or question udede oi. Based on Article 191. Question judi ude, matter-an governor-o idu refer gora oide. Ta decision-otte. Governor-o decision final. Hintu aro clause, sub rule 2 add guri don. Governor-e Election Commission-ottun opinion obtain guribo, te Election Commission-or opinion-or onusaye hi action lobo, seno mije don. E se onusaye event soli jalloi. Election Commission-or opinion hoito Election Model Code of Conduct sejonar loge loge pele governor-or action-an ami hoito pei pari. Se barayo ami judicial approach lonei ami double betonano ugure je ami juddot duribong. Okay, thik age. Te bekkunore patturu turu, amar jigun seyelok, suniyelok, iddur porjonto amar aro bej clear guri dilo, mane sejendi aro bej dol guri bujei dilo iyeno belai. Tara hi step lobak, further step hi lobak, iyeno ugure gome dale holo. Te iddur honei tara sir, tarayo ektal patturu turu to somoy ani amar loge dinei, amar audience unore dinei. Patturu turu Chakma Times-o toppettun.